Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, nĩwaelesya kana ve na vata wa mbaĩ ya Mũkamba kwĩvanga na kũneena na wasya ũmwe nĩ kana maikavĩtye ĩvuso ya kũlika silikalĩnĩ ĩtina wa ũsakũani mũnene wa mwakanĩ wa 2027. Ĩngĩ nĩwaendeea na kũthingĩlĩĩla kana vai vata wa silikalĩ kũveta kĩnandũ kya NGCDF mokonĩ ma ayumbe, aiweta kana kĩnandũ kyu kĩthĩĩtwe kĩ kya ũtethyo mũno na kyaĩlĩte kwongelangwa vandũ va kũvetwa. Mule aneena kĩ ĩvindanĩ yĩla e na walany'o wa kũnengane basarĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ila syĩ Kalama kaũntĩnĩ ya Masakũ. Dan. Kyathĩnĩ kya kwasya kĩ kya basarĩ kĩla kyatwaiwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Kalama. Asante sana. Mbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, nĩwaelesya kana mbaĩ ya Mũkamba yĩthĩĩtwe yĩ nza wa silikalĩ kwa ĩvinda yĩasa, na yĩĩ nĩ ĩvinda ya kwĩvanga na kwona ũndũ mbaĩ ĩno ĩkũlika silikalĩnĩ ũsakũaninĩ tũendete. Raila mamina siasa, atũtiaa va? Akasemba va? Akalika silikalĩnĩ. Silikalĩnĩ nĩvo ve kĩla kĩndũ. Nĩvo ve sitima. Nĩvo ve ũandĩkani wa syana sitũ. Nĩvo ve kĩw'ũ. Nĩvo ve syĩndũ syonthe ona nzaa mũyĩw'a mwĩ silikalĩnĩ. That is very true. Naitũ tũitiwa vau. No twosa tũkalika vu silikalĩ, Akamba nithyĩ tũte silikalĩnĩ tũithyoka. Na nĩ wĩa witũ no pomwe. Pomwe. Twĩ na vayerwa tĩ na nzaa. Tũtamanyĩie thĩna. Nĩ atha yekata. Na yalilika yĩthaa kwene ndwĩsa ũmĩatha. Tene mũlua mũtĩsya ndaatũtia ũpinzani ũla twĩ naw'o. Yu tatw'ĩkie saa sitũ nĩ sya kwasi kwĩawa ĩ, twĩ streetinĩ. Tasemba streetinĩ, Raila Amolo Odinga ndainda newa handshake. Atwĩtiwa vau. Tĩvoye Ngai nĩ kenda tĩonw'e nzĩa nzeo. Na tĩeka ũtũmĩwa ta Akamba. Ũndũ tĩtwĩte tũtũmĩĩtwe ĩvinda yĩĩ yonthe. Raila Amolo Odinga eenda kula sitũ syĩ 1.5. Ndoka ndakwata na Kalonzo. Tĩimũnenga kula sitũ syo. Yu noonie mũndũ ũngĩ wĩany'a madharau wĩtawa Rigathi Gachagua. Unatwĩa nyinyi kura zenu sasa nyinyi. Mnasema kura zenu na ni chache, 1.5 tunaweza peleka mtu wapi? Aya monie ndasyo. Yu tĩtwĩkie ti important endi nĩ kenda twĩthĩe nũkũtwĩvaasya mũthemba ũsu. Nũndũ eenda ila kula sitũ matũmĩe ũndũ matũmĩaa tũtiwova. Nĩkyo kĩtumi ngũmwĩa ngatĩĩa kũya. Kula sitũ ta Akamba iikatũmĩwe mũthemba ũsu. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea kũthingĩlĩla kana vai na vata wa kĩnandũ kya NGCDF kũvetwa mokonĩ ma mbunge, nũndũ nĩvatonyeka kyavetwa, ene nthĩ aingĩ makanyamaa vanene mũno. Mbesa sya NGCDF nĩsyo syonekaa nĩ mwene nthĩ. Yu ithyĩ tũnengawe NGCDF per year about 180 per member of parliament. Na ko nĩsyo syonekaa, nũndũ nĩsyo syĩ bursary ithi. Bursary, ũmũnthĩ, total tĩnengane milioni 74. 74 million. NGCDF is the most and the best, is the most and the best governed fund. Yaani nĩ fund ĩla ĩsũvĩawa. Public participation ĩla naendee aingĩ manaisye i mbesa sikĩteongelwa. Ũla kwasya mbesa vandũ va ũtilwa syongelwe. Pesa yenu magavana sisi hatushiki. Pesa yenu iko kando. Aneena nthĩnĩ wa syathĩ ithi, nĩvanenganwe mbee wa syeki sya milioni 70 kwĩ amanyĩw'a onthe ala manausũĩtye fomu sya basarĩ. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma vaa Mũmandũ, Kalama, kaũntĩnĩ ya Masakũ.